Hi lai hmun hi Mulin khaw sung an tu lai dung tak a nih. An tu lai dung tung ei fe chun, hi lam street ei fe chun Pastor Quarter khawm ei hmu thei a. Hi tung ei fe pei chun Baladawn, Leiri, Bizung, Sawngkai, Mahur tieng, Haflong tieng invelna lampui kha a nih. Chun hin ei fe a, khu tieng khu Hornagar, Joypur tieng inthawk a, Cachar inthawk a hung panna kha a nih. Hi hi PCI, Mulin PCI hai an biekin a na, hi motor hi. Zingkar khan Pastor Jacob haiin Jinam Ghat-a tui an zu lakna a nih. Hi Mulin khuo biekin tlang inthawk a ei hung lak a nih. Hi hi Silchar tieng, Joypur, hi Poilapur tieng inthawk a hung suktungna. Khu va flag an tar hai khu hmung an ta, flag an tarna tawpna lai khun hall panna lutna um a ta. Khu lai khun hall ei fe thei, hall ei pan thei a. Biekin hnung inthawk khawmin ei pan thei bawk a nih. Hi biekin hnung tieng khawmin lampui a um a. Chun hi tieng an khawlai dung suk khawm khin ei fe chun hall ei pan thei a nih. Le Mulin khuo hi tui a lo harsa met el a. Tui hai hi Pastor Jacob haiin Jinam Ghat-a an zu tawl a. Hi tui hai hi fit hlain a sukin fe peiin khu va field-a ei hall hmuna khun an fit hlak a, tu khun tanky hai le bula hmesukna ding hai an buoipui zing a nih. Hi hi PCI. Hi hi ei hotuhaiin an buoipui a nih. Vawisun hall an la zo naw a, hi an bawl mek a. Choir hai an fel khawp el, an thil buoipui hi. Lecture stand. Hall chu complete chu a la ni tak naw. Ban kham pei ding ti le. Ban kham kit de ti o. Hall bawl hai an sawl hlen ta. An rest a nih, lo en ro hi. Boralka PYF thingpui dawr ding zo fel a ni ta. Ana chu no entry, la lut phal a ni nawh. PYF restaurant, medical department, lost and found. Anni hai hi hna la a fe an nih. Zingkar an thawk a kha. Ama pa hi head a nih, head. Hnala a captain. Hnala a fan. An tam khawp el. Pu, khalai kha ieng dawr ding am a nih? Ramthar dawr ding maw? Hi photo booth a nih. Dustbin an siem a nih, vawisun hin. Anni hai. Hi Pastor Rothar an nih. Saw va saw Pastor Jacob. A busy hle a nih. Vawisun khawm Pastor Jacob hi Zinamgad-a tui truck khat tawl a fe a nih. Hi Pastor Rothar. Anni hai hi volunteer. Saw, saw. Boss. Boss hai an nih, boss hai. Tui. Tuhin chu tui ei hmu thei an ta. Zuk en ro le. Hi hi tui a nih. Hi tui hi Zinamgad-a zu tawl a nih. Muolien khuoa tui a vang em leiin Zinamgad-a truck-in an zu tawl a. Kut sawpna hi hi water tank temporary-a siem a la nih. Tui chu a la um naw deu. Hi ṭhungna am a nih, a special baka ieng thawna ding am a nih hi? Ni lo, hi hi food manager hai ṭhungna a nih hi chu. Nang a ta ding a nih chu. Oh, kei ta ding bik a siem a nih. Kei chu drinking water an naw le toothpick hai dam an sina ding ka zuk sawn a maw. Hi hi food manager an lo hmang an ta maw. Oh. Kai vel hun pa ban ṭhungna ding a siem a nih. An ni ngei chu ti. Hi vai khi ei tui an buoipui zing a, khawm el zuk te sei ti, tui ei nei an ta hi ti maw. Sabon la khai naw ei ta maw. Khawlam sabon khaina ding. Ding lai vel an siem ei ta, iengkhatin thawsilen ṭha deu hlek a tlang ei ta, hang siem ei ta maw. Kan kut sawp hang tui an ta hi lai hmun li vela. Sabon la khai ei ta. Thingpui department-a hai an ni ngai hi. Anni hai hi tui hna latu hai, tui buoipui hai, boss hai an ni hai. Ṭin um hle an nih. Anni hai hi tui buoipuitu an nih, an tui buoipui hi Zinamgad khuoa, Zinamgad vadunga tui an zu tawl a truck-in, lamlen lai khin an sie a, lamlen an thawkin pipe-in lak thlak a nih. A pam a nih, far khat khawm khai chi lei lem el a nih, ṭha deuin inkhat ro. Tui buoipui hai an nih.